Nawr, da ni'n gwybod bod y car yn cyflymu gyda A yn fyna. Iawn i cyfeiriad yna. Mae M ar arwyneb D ffrithiant, so dyma wedi cael dim ffrithiant fan hyn i wneud y gyflymu. Yr unig beth sy'n wedi wneud y gyflymu ydy'r spring, wrth i'r spring ymestyn. So mae spring yn ymestyn ac felly mae o yn rhoi grym ar y mas cyfeiriad yna. Iawn? F. Be di maint y grym? Wel, maint y grym ydy y bynnag mae'r graff yn ddweud. Gawn ni weld. Wel, mae'n deud bod o'n ymestyn 12 centimetr. So, mae'n mynd o 4 centimetr i 16 centimetr. Felly, be di'r grym? 5.6 newton. OK, os na, dwi'n mynd i wneud, os dwi'n mynd i wneud, Mark. So, mae'n mynd o 4 i 16. So, fan i fanna. So, fanna. Ac felly, mae rhaid bod y grym 5.6. Felly. Fanna. Reit. Felly, dwi'n gallu deud yn syth bod yr F yn 5.6 newton. O'r graff. Chi'n gweld, os ydych chi'n siarad efo'r arholwr, mae'r arholwr yn mynd i feddwl, wow, mae hwn mor drefnus, mae hwn mor drefnus. Mae'n siarad efo fi. Iawn? Chwech newton o'r graff. Ac felly, dwi'n gwybod bod M yn 5.4 kilogram. Be di A? Wel, A ydi F dros M. Sef 5.6. Rhan efo 5.4, sef 1.5 metr yr eiliad sgwâr. Nawr, dwi'n mynd i marcio'ch papur chi eto, ydych chi'n mynd i eistedd y papur eto. Iawn? Ond, os ydyn ni'n tybio bod hwnna ni'n mynd â nifer yn ffeinio'n anodd. Alright? Ond dyna fo, chmod? So chi wedi ennill un fan all na ddau, mae'n gret. So, ydych chi sylwi, chi gael dau marc hawdd o fan yna, un marc fan yna, falle, so, da chi ar 75% beth bynnag. So, un marc anodd fan all sy'n yna. So, chi dod F equals MA, edrych ar y cynllun marcio, os y marc ti sy'n mynd F equals MA, so bed. Oes. Iawn. Nid ydych chi'n deud, bod, chi'n chi ffindio rhywbeth o'r graff, 5.6 newton. Chmod, a bod chi'n cofio'r uned, wrth gwrs. Ond dyna ni, cwestiwn reit neis. Oce, iawn. Hwyl i chi.